o maia o le a tātou tāpua i atu i le atua. Ia alalanga i le alii le lalolangi uma. Ia outou au natu i le alii ma le fia. O mai ia outou i ona luma ma le alanga fia. Ia outou i loa o le alii o ia lava le atua. O ia na faia i tātou, ua fai i tātou mona. O lona nu i tātou, o le lafu mā moe ua ia whanga ina. Ia outou ulu atu i ona whai tutoa ma le vi inga, ma ona lo toa ma le pese. Ia outou vivi atu i a te ia, ia outou whamanu atu i lona suafa. A wā e le leile ali, e whamavau lava lona alofa. E o atu lava lona whamaoni i lea tupulanga ma lea tupulanga. E o tātou te talu. Le ali e no mātou tua alo whae. O le ua mātou poto ma mafuta whātasi mai ai, e ala i le nei tāpua'iga ua mātou whaia. Ua mātou o atu whātasi i le anganga e tasi. Mātou te whāfo i atu le whāwhitai, ma le vi inga i la uafio. A wā ua tau manuia mai la mātou sāwalinga, i le toe aso sā muli o le nei tau sanga. A o maualunga pea lau tau si ngā lofa i lo mātou wola. Le ali ie lo mātou utua. A o mātou iai le amatanga o la mātou tāpua'iga ua whaia nei. Ua mātou vala au atu se ia e lilingi i folo wanganga pa ia. E te whātumu i loto tāpua'i o lau whānau whātuatua. Ina ia o mātou tāpua'i atuai i lau fio i le anganga ma le whamaoni lava. Ma i umea uma mātou te whaia i le whāsiri sirina o lou lava vi inga e whawavau. O mātou mua i te tālo, ma wala au atu, e ala i le suafa mamalu o Iesu Keriso, o lo mātou wali whaola. Amene. O le vi inga o le atua, o le pese, e iwa se fulu le pese.
le Faitauina o le tusi paia. O le tusi filifilia mo le nei asosa. Ua maua mai i le tusi Faitau aso o le kalesia. Mai le whiangai ngā fou o le tala le lei a Yesu Keriso. Na whamauina e le whaiamngelia o Mataio. Mataio mata upu e lua. O te Faitau mai le whai upu e sefulu ma le ono. E o atu i le whai upu e sefulu ma le valu. Mataio mata upu e lua. O te Faitau mai le whai upu e sefulu ma le ono. E o atu i le whai upu e sefulu ma le valu. Whaafonga maia. I nisi o a whionga pa ia alu tātou atua. Ua iloa he rota ua olengia o ia e mākoi. O na tele ai lea o lona ita. Ua auina atu e ia nisi e whasioti i tāmatane uma i pētele ema. E o i ona tua o i uma. E a fua i e ua lua o lātou tausanga, a toa ma e ua pito ane i ai. E whātatau i ona pō na na Matua su e ina atuai i mākoi. O na taunu lea o le upu o le perofeta o Jeremia, ua whāpea mai. Ua langona le leo i rama, o le auenga, o le whitangisi, ma le tangi tu i tele, mo tangi au e rasela i lana whanau. E le mawhai foi o na whana ina o ia, o nao i lātou ua le ai. Whamanuia mai le atua, e ala i tātou whanongolongo, i ana whionga pa ia, na ia tū mau i a te ia o lona vi inga, ma le mamalu, nei e o i le whavavau lava. Amene. An tātou wifo, ma whamaulalo i luma o le atua, e ala i tātou tatalo. Tātou wifo ma tatalo. Le atua siri e se, o lo mātou tamā whavavau. O le atua o le alofa, ma le alofa muti vale. E whātau waa mai iti le iloa, ma le lava upo le ngangana mātou te whaaleo tuai le anganga whaafitai. A o le vi inga mātou te whaafoi la wafio. O na o le whaamaoni o lo walofa mo i mātou. Pea mātou to e tō mānatu i le nei sāwalinga umi sa mātou malanga mai ai. I le nei tausanga ua toio ni na yaso o na mou atu lea. E ma e ulo walofa, ma lo wanga le lei. Sa e pui malawe ai ai mātou, mai le tele o whita, o whaingata ma whalawe lawe sa mātou tau asa mai. Ua mātou talitonu, ana le se anoa lau o fio, o le na tū i le foe, ma whaatonu wholau mai la mātou malanga, e le tini tau nuu mai i le toe aso sa muli o le nei tau sanga. Ua whaafitai le atua i o manuia mo i mātou. Manuia na i o mātou ainga. O tāpuai manonofo mamao mai i maota malawa. Ai mai se lava i no fuanga mamao atu. Ua whaapea foi i no fuanga walata mai. Ua whaafitai le malosi ma le ola whaatu mawina. O lau whaasoa i lita mau ainga. I sosiala. Ua e tufa. Ma whaasoa mai ai o manuia mo i mātou o aso uma. Ua whaafitai i le malosi. Ua e foai na i o mātou mātua mātutua. E o lava i na i a mātou whanawiti. Whaafitai lau whamalo longa. Au ala ese mai. Ua manuia ma malolosi ai mātou uma. Ai mai sei lātou o e mtau mia i mai o le tino, maa fianga o le soifuanga. Ua whaafitai foi, le li e, a wawa whatau nuina manuia,
fuafuanga ma whaamoemoenga uma. Sa whianga iei a inga o nu whapea ka le sia o le nei tausanga. Ai maise ai o le nama yaso ua tuana yatu. Sa whianga iei ma malo longa lau whanau whaatua ia so fia whamana tuina o le soifua mai o Yesu Keriso. Ua au maia le malama ma le ola tanga i le lalolangi. Ina ia ona lau whanau whaatua i lo malama ma muli atu i ate oe. Ua whawhitai tele le atua a wawa le ai lava o se me tasi e whalo lo ai mātou a wawa e anga le lei mo i mātou i aso uma o lo mātou wola a e maise o le nei sa valinga ua tūlata i na whai o le tausanga whawhitai tele ia ua fionga paia ua au mai ei tala o le ola o wawenga ma whaalinga o lo alofa tūnoa ina ia o ina i mātou ma o mātou i loa tonu ai lo fina ngalo ina i o mātou sāva vali ma o lai whawhitai le mawhutanga ma lo wanganga pa ia tau toa lo ina pia i mātou i aso uma e tū mumusu ma whamano si au mai a te i mātou pia o mai teimi o le vai mani le mautonu mo siri le anganga whawhitai ono Yesu Keriso malona lo fatuno mai o mātou maua ai le ola whaavavau ma maua atiri ai lava le ali ia tu maua tu pea le vi inga o le whamanu ma le whane tanga i lau fio ne i o i le whaavavau lava le atu ai o mātou whātou e se atu i lau fio ono i mātou o le whanau se maanga sala i o luma. Wa esi le fia lava le ali ie o mātou whale tonu o me uma o mātou vai ai o mātou tatalo atuai le atuai se ia e whamangalo mai ia i mātou mala mātou i whonga nei o esi le fia lava le tangata malana mātou te tatalo atu mo lau whamangalonga wawa le ato toa i mātou tele o mātou vaivainga ma o mātou whaale tonu le tātou whawhianga iai le atuae o mātou sese o mātou wangasala ina o mātou le whamaoni ma le usi sta ma tau sisi i o wala o tofi matiute ua wana wina iai mātou ua le atoa toa o na mātou whaatino ina o le amio whaalia o le ngangana tautala ma whai unga le amio tonu mātou te whaia ua avea o se au penga mālosi ua mātou whao o lima tuai nisi ua mātou le fia iai ua mātou nau foi e whaatino ini ngā luenga i le mālosi i male loi titi ua mātou maua male manatu ua siri lea male lei peitai ua leo ngatusa lea malo finangalo i le mea mi o tonu mai a te oe e te tau ona mātou whaia le atuae mātou te whātu e se atu e alofa te whamangalo mai i mātou uma o lau whanau. Whamangalo sa moa si o mātou atunu. Le lalo langi atoa. Whamangalo tai o malo. Whainga malo e kāle sia a inga manu. Pea whai wasi ne tā masopo utu ne ngangana. Ma whai unga whai. Ua le tāla whiangai lea ma le ami o tonu a lau fio. Pe o nāua uina i mātou o lau whānau, mātou te ola, masāwa vali tonu ai. Whamangalo i lātou o e tau pule i awala leanga, e la matia ma whao matia aine soifua, ma le ola o nisi. Le atu ai, e alofa,
whaamangalo I lātou o e tamai, ma whai mātou ma whili ona o le Gāluega. Whaamangalo I le ola tusi lima, ma le tu o ai fuaina o nisi. Ina ua manatu wa sao ma le lei mea ua mātou whaia. Ua le tusa lea ma lau whaamasino tonu. Ua mātou whaatua tua lava le atua, I le taulanga tu tasi na saunia I Keriso. I lona soifua anto o toa na ofo ina mai. E mā ngalo ai mātou uma o lau lava whanau. Le atua whaafonga tata noe. Ua mātou wala au ma tatalo atu I lau fio mo au whaamanuianga. Se ia e alofa ma whaamanuia mai le ifonga ma le tāpua'iga lau whanau o whaia nei. Whaamanuia atu ino foanga o tāpua'i mai ai I lātou I tutonu o maota malawa. O le ngata ino foanga lata mai. A ua whapea fo I atu nuu ma no foanga ma mau atu. Whaamanuia atu ina I o mātou mātua mātutua tua asina sina. Se ia o lava na ia mātou whanau la iti. Whamanuia I taitai o kālesia, terisia no uma. I so se whata Faitau langa. O lo ngā lulue, ma mōli mau ai I lau whiau ma lau tāna le lei, I a Iesu Keriso. A wā le ola whaale anganga o lau whanau. Se ia e whamanuia I le nipu lenga, ma le ne matanga luenga. O mātou au na mga lulue ai, mo au whiau mga luenga. Whamanuia I ne kāne sia o ao, malana ngā luenga whamisiona I le lanolangi. Ia tupu maola ola lau tāna le lei, e ala I le soifua ngā lulue o au auna. Le atu ai, mātou te tatalo, se ia e whamanuia I nei a mātou whanau, tāma mateine, I le whianga iai I awa onga, o tā longa mga luenga. Whapea fo I whanau o lo iai I tā whaonga, matu wanga o le nei Vaitau whae o le tau sanga. Mātou te tatalo, whaonga ina lo nātou soifua ma le ola, mo oe ma lau tāna le lei. Whamanuia sa moa si o mātou watunu, I o sasae, e masisifo, whapea atu motu uma o le Pasifika. Ia iai lo file mu e tau sia ai lātou, ma ia nofo whealo whani, pe ona e whina ngalo iai. Mātou te tatalo le ali ie, ono whawhita uli wāria e mai, I le nivai tau o le soifuanga ma le olanga. I wa fuala au whasaina, wā awhia ai le ola o whanau. Le atu ai, mātou te tatalo, e alofa e te saunia au wala e fō iai, ia whawhita uli. Ua tūla I mai, Maria e mai I Samoa, si o mātou watunu. Ai meise lava o atunu o le Pasifika, le male lalolangi atoa. O mātou te talo, I le tau whai ui o aso o le nei tau sanga, o le a mou atu. Mātou te wala au se ia e saunia I mātou uma. O mori atu lo mātou ola, mātou te auri ai o le nātau sanga fōu o anga I mai. Ia whātau mamau ni mala, mani whālave lave tau fōu mai, e la mati ai lo mātou wola. Na I o mātou malanga I se atu mani whāle e tonu o le ni tau sanga. Mauru whāle atu I le file mu. Ma le saonga le mu I le tau sanga fōu o anga I mai. I le manuia mai a te oe. E manatua I la mātou te talo. Ne whianga iai o Mātua o le nipu lenga. Nau e au ana toi ina manitina. Ma whainga malo longa. Ia iai au whaamnianga. Maua no la malosi. Toi taliu mai se aso. Ao se teimi. Mātou wheiloa I fia I le manuia. Mai la ua fio. A ia vi ia lava oelo mātou tamā. La mātou te talo lea. Whātasi ma te talo lilo e ofo I nātu. Ia whaialo finangalo. Ai leo mātou loto. Pe a mātou whanongolongo I lo finangalo a o mai. Ia te tala na mātou whanongo. Pe se alo whetalai mo I mātou.
o mātou tatalo ia, mtātou talunga lilo, mātou wole mavala au, e ala tu lava i leo suafa mamalu Yesu Keriso, o lo mātou wali i whaola. Amene. O le pese, se lau iwa se fulu mare wha, se lau iwa se fulu wha le pese. E avea ia, le neia manoa tā ua maua. E avantu ai se whamanuia i le nei pūlenga. Ai mai se o le matanga luenga. O mātou ngā rurue mau au nai i le nei foi tūlangi. Ia whamanuia te le atu i lau sāwaringa. Le ngata i le nofo atoi ina mawhalitua, whapea foi i le nofo whawhengainga mawhalitua, malpaia lasi o le tātou pūlenga manmatanga luenga. Ia manuia tele le anga i atu i tau sangafou, ma le uru whale atu. Ia tau tai le anganga o le atua. Ia tau nuu manuia i le tātou sāwaringa. E whapea foi o na momoli atu ai, o whamanuianga malo whaanga, na i o mātou Mātua, le sunga i toi ina, e mawhitanga, ma le whalitua, i ala ia, whale au ngā, a o iai la ua i malo longa. Ia manuia tele, le anga i atu, ma le whawheiloa i atu, i le tausanga fou lua afe lua ono, o anga i mai, i le alofa, ma le anga le lei o le tātou tua. O le launga i le suafa mamalu, o le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Ua maua le matua o le launga, mai le tusi sa Faitau ina, mai le whenga inga fou,
tala le leia Yesu Keriso na whamamawina e le whaiawangeria o Mataio ma tā upu e lua. Ua whiriwhiria le whai upu e sefuru ma le walu e whai ma Matua o le nei fo i aso sā. Whaafonga mai au te Faitau ina. Ua langona le leo i rama o le auenga o le whtangisi ma le tangi tu i tele mo tangi au e rasela i lana whanau. E le mawhai foi o na whana ina o ia. O na o i la tou ua le ai. Ua langona le leo i rama o le auenga o le whtangisi ma le tangi tu i tele. Ua tangi au e rasela i lana whanau. E le mawhai foi o na whana ina o ia. O na o i la tou ua le ai. Ua wha Autū manatu o le nei aso sā. I se manatu whapea. Malanga ese ia saogalēmū. Malanga ese ia saogalēmū. O manatu ao le vai aso. Ai maise o toe aso o totoe o le nei foi tausanga e manuelu ua ia te i tātou le atua. O le upu masani le atunu alu tia i puava o na mapu lea i whangalele. Inisi o tusinga matala whaamawina o puava o seava ngā lua masowa e le tala whātai o whale alupo. E le mawhai e se malanga e uia le nā whai tūlangi o na sopo atu i le isi i tū o puava. Pe a o i na sou a waia whātia ai le malanga. O na awhe lea i le whanga one i ngā uta i whangalele. O le no fuanga e maua i le malu ma le toa. E mapu ma malo o lo i le malanga. Ia saogalēmū. Se ia tea le ngā lua ma le soua o puava. Ona toe wha wau ai lea o le malanga. Ele ima mau te le atu. Ni whanave lave longo a. Sa tūla i mai i se tasi o mataanga lauiloa. I Ponti Beach i New South Wales i Australia. Pe o na mori mauina i le lalolangi i lunga upenga ta whailangi. O se whanave lave na langona ai e le toa tele. Le lotu whanua noa. Ma le loi mata malingi. Ona o se tamā malona tali. Whātupu whalave lave. Ua mau ai. Ma whano ai le ola o le soifua o nisi. Ua le ngata i tamā matina. A ua whapea foi i whanau e pele i loto manganga. O le tala ua ave i tu e fia o le lalolangi. I le nei whalave lave matautia. I le nei foi centuri. Sa moli mau i le vavai atu i le nofoanga na tupu ai whalave lave. Le whememe ai o tangata. Sa iai i lea taimi. O langona fefe. Ma fōringa popole ma le atua tuvale. Sa vaia. Ma moli mau ina ai ne tau mawhai o ni isi. Ia vave o na tuu vaa ese. Ma malanga i se mai le nofoanga. Ina ia saogalēmū ina lo latou wola. Au le agaga whawhitai i le atua. Ona o se tasi o toa manubanu. Na awala ai le lavea ina. Ma le whaola ina o le ola o ni toa tele sai ai. Se manu e whano mai no latou soifua. Ona o i latou e whātupu whalave lave. So se no fuanga vevesi e iai tau whamatau
ma le au whātupu whālawe, ma le au whāleanga mea. I le aise tasi e fia nofo lata lata i ai. E mo mia ni sola ese. Ma alu ese mai ai e sairi se nofo anga. E maua i ai le file mu ma le saogalēmū e mapu i ai. Ni whaasau ina ai le ola. A wai le aise tasi e fia nofo pea. I se nofo anga e ai le au whaatupu whālawe lave. Ma le au tau pule le anga e whao o le oti i tangata. O le upu lava e maasani ai le ngangana a le tōtele. O le mea i ai le lei e ai filo ai foi ma le anga. O le mea i ai le alii e i ai foi ma satani e tau mawhai e whātou i lalo. Whamai le manatu ta iala o le nei asusa. Malanga ese ia saogalēmū. O le mata upu e lua o ni Tusi o Mataio. O lo a mata le whamatala ina ni Tusi tala. I le malanga mai o le au mākoi mai sasae i Jerusalema. Malato tu fesili po o fea o iai le ua whanau mai. O le tupu o tangata i utaia. O le moli mau o le au mākoi. Wa latou vaia lona fitu ua pupula mai sasae. O na latou fia o mai lea ifo atu ia te ia. O le tala ma le moli mau o le au mākoi. Na sa ua i le whaalongo a he rota le tupu o i utaia. I le nawa i tau. Na o ai le atu vale ma le mautonu ia te ia. Ma ia whaapoto ina ai ne ai uma o Jerusalema. Ma ia fesili atu po fea o whanau ai le keriso. E tusa o le tala ua o mai ma mākoi. O na lātou whapea atu lea. O pete le ema i utaia. O lo whanau ai le tama. O se tala longo a i le ai uma. Ma ua whate ia ai he rota le tupu. O na o le tama i titi ua walo ia le whanau mai pe te ema. O le tupu o tangata i utaia. Mori mau le perofeta o Isaia. Wa ua whanau mai mo i tātou le tama. Ua fō ina mai mo i tātou le antani. E ilo na ua le malo. E ngoa o ia o le siri ese. O le whai pule, o le atua mālosi, o le tamā, o le whāwawau, o le alii, o le file mū. I le moli maua na tustala o Mataio. Wa ami e he rota, le au mākoi, na o mai malitala. Ma ia matua sa ili, ma su e ia te inatou. I le pō na lātou i loa ai le fitu. Wa ia whape atu. I o atu ia o tau i pe tele ema. Ma ia o tau matua sa ili le tamai titi. Pe a o tau maua. O na o tau tau mai lea. O au foi o te fia alu atu. O te ifo i a te ia. O le polo a inga he rota i le au mākoi. I a o e sa ili le no foanga. O whanau ai le tama. A maua. Ia toe foi mai e whai loa mai a te ia. E fia alu atu foi e ifo iai. O ni whaupunga e longo maalie i le whalongo. Masua malie e whaniwa ati le tofo. Ai olo na tia ai se langona ita male noto ti ngā. A wawa manatu ifo he rota. O le tamai titi wa whanau mai. O le aia whato i lano lana no fua inga. Matau mama ina ai lana taita inga. Ma le whaalo alongia ai o ia e tangata uma o le a ai. I le moli maua Mataio i le tala. O maua e mākoi le no fuanga na whanau ai le tamai titi.
o Iesu. Ua lantou wifo ia te ia, ma ave a lantou mea alofa. O le auro, o le pulu muro, ma le pulu li pano. O na whaani leo le angelu o le alii ia te ilantou i le miti. Ia aua le toe fo i atu, ia he rota. A e sui le ala e toe fo i atu ai i lo lantou nu. O le fesili, ai se a, o le ato e sui ai le ala e fo i ai makoi lo lantou nu. O upo le atu nuu, o le moe moe noa, ma le lau fale ai nā. O le fili ma le ti a polo e le moe. O lo o whaatani tani mai he rota, na te fia fasioti le tama. O le ata atoa lea o le tala e pei ona mamanu mai le vaenga o le tusi sa Faitau wina. I le whaato nunga he rota, na whaia i lona loto ti ngā, ma le loto ita. I na ua ole ngia ma pelo ngia o ia e le au makoi. I na ua tali ngā ma fiu e whaatali tali. Le toi fo i atu o makoi ma se tala po fea o whanau ai le tama. O le loto ita o he rota, na fuai o na ia whaia whaatonunga. A wina atu nisi e whasi o tiata matane uma, ua whana nau mai i petele ema, e o atu i ona tua oi uma. E a fua mai e ua lua o lantou tausanga, a toa ma e ua pito ane iai. I lea whai unga, lea lofa, ua whaia e he rota, o se taupule pulenga leanga, a o se auwala leanga ua ia whawhauina. I lona manatu o se awa noa le leilea, o le ama whai ai, o na whasi o tia, ni tamai titi ua whanau mai, i pe tele ema, o le tupu o tangata iutaia. O winga sana tia a ua whaalia, o na o le loto ita, ma le loto ti ngā i le tamai titi. E ngalo ia he rota, o le tama ua whanau mai, ua au wina mai e le atua, o le ola tanga mō tangata uma. O le Emanuelu, o le atua, ua mafuta mai whaatasi matangata. I lea tau pule pulenga leanga, na whaia he rota. O na olo na ita, na fua i le whaalinga ale angelu ia Iosefa, i le miti. Pe ona tā ua mai le whai upu e sefuru tolu, ma le sefuru ma le wha. O le mata upu nei e lua, ua whape atu, i nā tu la ia ma ave le tamai titi malona tina. Ma so sola ia i kupito, ma no nofo ai. Se ia au whai atu ia te oe. A wāolo sa iri he rota i le tamai titi e fia fasioti ia te ia. O le whaalinga mai le atua, na tau wala mai le angelu, ia Iosefa i le miti. Ia tu lai, ma malanga ese, ma le tama mai petere ema. Ma o atu ia i kupito e no nofo ai. Mō le saogalēmū o le ola o le tama. O le finangalo o le atua. Ia whaasauina le ola o le tama i titi o Iesu na te whātau nuu lana folafolanga. O le manuia ma le ola tanga mō le lalolangi uma. Malanga ese mai le no fuanga. O lo iai le tau whamatau. Ma le au whaatupu whalavelave. Ma o atu i le no fuanga o iai le file mū. E mapu iai. I lea whaatonunga na whaia e rota. Wale ese lea ma le whaatonunga wharao le tupu ai kupito. Na ia whaatonu ina ai.
Ye na whātou sanga I whānaunga o whawhina e Peru. Wa ia whape atu. A whanau mai o se tamatane. Ia whasi o tia. Ai a whanau mai o se teine ia whasauina. O se winga aru alua na fua ai le whai unga na whai e wharao. Peitai, ele ma whai o na tupu o rea mea. Le lava na whasauina mai ei mose. O le au auna na wala auina e le atua. E la vea I mailo na nuu. Mai ai kupito. I whai ngata ma pua ngā sa whenga iai. Ua wāsanga tutusa. Ma le whātou nunga he rota na ia whaia. Ia whasi o tiata matane umma e whananau mai petere ema. E o atu I nuu tua oi. Peitai, ele I mawhai foi o na tupu lea mea. Mori mau, al perfecto Isaia. O manatu o le tangata. Ele o le fina ngano lea o le atua. Awa ele tau maasina se tasi ma le fina ngalo o le atua. O le pule tu tasi a le atua. Ele mawhai ele maalosi. Ma le whaasiri au pule na se tai tai. O na wha lave lave ina. I le malanga e se ato I Osefa ma ave le tama o Yesu. Ma lona tina I kupito. Ma nonofo ai. Na o ai le wha noanga tele I le ai uma. I Yerusalema. Wala tau manatu. Walu ese le tupu. No la tau tupu e na wha talitari ai. Ua toi ave sea. O le ala lea na oto mai ai. E Mataio le mori mau, ale perfecto Jeremia, mai le whenga inga tuai. I le whai upu lea ua whai Matua. E wha matala ai le wainga, malangona whanua noa na o I le ai. O na o le tama ua le ai. Whauta. Ua langona le leo I rama, o le auenga o le whitangisi. Ma le tangi tele. Ua tangi auera sela I lana whanau. E le mawhai foi o na whana ina o ia. O na o I la tou wa le ai. O le manatu o Mataio. O le whanua noa tele wa o I le ai uma. O na o le tama I titi wa ave sea. O se vainga to I lalo. Ma le whalu maina lea. I le vava ai mai o malo tua o I a Israelu. Ma lo lanto tupu wa le ai. Peitai, e lei tulolo fua na au le vao, ma falana fua le niu, o upua le atunu, e ma fua ono le matangi, ma le angi whātou tau o le savili. O le malanga ese o Iosefa, ma le tama, ma lona tina i kupito. O le fina ngalo o le atua, o fua fuanga ma polo kalame, aluanu mamau le atua, ia whasauina le ola o le tama. Mai tau pule pulenga le anga he rota, e whao o le oti ia te ia. A wao le tama ua auina mai, e whātau nuu, lana folanga I le lanolangi. E sau le taimi ma le itu waso. E toe foi mai ai o ia, I ona lau whanua ma ele ele. Na soi fua e ai o ia. I le manatu o le tusitala o Mataio. Ua tu whawhea ngai, lea whanua noanga, na o I le ai uma, o Israelu, ma le leo I rama, o auenga, ma whatangi singa, ma le tangi tui tele, na tangi au e ai rasela. Ua le mawhai o na whana ina, o na o lana whanau, ua ave sea, ma whanofo e sea I nu ese. Sa manatu rasela, ua tu la fo ina, ma ua le alofa ina I la tou e le atua. Peitai, na whailoa e le perofeta o Jeremia, ua feta lai mai le ali, e toe manuia lama I la tou. E iai le taimi ma le itu waso, e fina ngalo iai le atua,
e toe whaafoisia mai ai lātou, i o lātou lau whanua, mai ele. Na tau tō ai le atua mo i lātou, e no nofo mau ai. Ai so ia e te tangi, aua le tā feifolo i mata i o mata, aua ua whetalai mai le atua, e whaia lava le taui o lau Gāluega. E toi whaafoisia mai lama i lātou i le nuu, o e ita mai. E toi whaafoisia mai lava lau whanau i o lātou lau ele. Mori mau Mataio, pe ona whaamauina i le whai upo e se fulu iwa, lua se fulu ma le lus futasi, ua oti he rota. Ona whaari ai leo le angelu ia i o sefa i le miti ai kupito, ua whape atu, i nā tū la ia, i nā ave le tamaititi malona tina, i nā o atu i le nuu o Israelu. A wā ua oti le na saidia le tamaititi e fasi oti. Ona tū la ia i leo i o sefa, ma ave le tama malona tina, ma o atu i le nuu o Israelu. O le polo kalabia le atua, o le misteri o lilo, e le mawhai o nailoa, e le poto a o ina o le tangata soifua, o na i tea. Ua na o le atua lava na te silafia, mawhai loa mai, lona lava taimi e fina ngalo iai. A le fesili e tūlai mai. Aise a lava ai kupito, ua whaasino e le atua e malanga iai o sefa, ma le tama maluna tina e nonofo mau ai. A o le fili numera tasi o Israelu, sa whaapolongo ina le nua le atua. O le tō whaamamao, ma le utanga tamai a le atua. O le whaonatanga, e ala mai a Yesu Keriso, le tama ua whanau mai, e mō le lalolangi uma, e le whailonga ina se tasi, se atunu o se malo, po se talitonunga whale lotu. O le whaonatanga le atua, e tu mua i tutusai tangata uma, e ala mai a Yesu, le tama ua whanau mai. Pe ona moli mau le profeta Yeremia, ua whetalai mai le ali i le atua, e o mai o na pō, o te tauia atuai a te ilatou uma o e ua peritomeina, whātasi ma e ua le peritomeina. O ai kupito mai uta, o e toma ma le whanaunga a amoni, o mō api foi, mai latou uma o e sala latou pito ava, o e no nofo i le vau. A wā o ianu uma ua le peritomeina, ma le a inga uma o Israelu, e le i peritomeina o latou loto. O le fina ngalo le atua, na awala mai a Yesu Keriso, ne pepe o le kirisimasi, pe ona tātou whamanatuina lona soifua mai, i le nav mai aso ua tuana iatu. O Keriso, ua tau wia mai ai le atua, lau Gāluega ma la tātou au nanga o lo whaia mō ia, o e ua whātua ma tu mau ia te ia, ma whaia lona fina ngalo. O le alofa e le whailonga ina se tasi, o e ua peritome ina, ma e ua le peritome ina. Israelu, whapea foi manu ese. Le nu ue le atua, ma lau whaafonga mai i le neitai au. O le whiau momoli lea, o le tala le leia le ani, mo i tātou. Ua whae ui ai whiau ma Gāluega o TAPUA'IGA i le aso sā, ma le aso sā o le nei foi tausanga, lua whelua lima, o le a mou atu. O te tāofi, o lea ua whaifo ni taulau mea,
Mo whātau mua awa lo tātou sa folau. I le tau whai uai o whiau, mga luenga. I aso o tutoe o le nei tau sanga, luafe lua lima. Wa tātou whātiri foe mo le ae, au tātou wanga atu, i le tau sanga fōu o fotu ai mai. O le upumoni, sa matangi tau muaina, lo sa folau, i le tele o whalavelave ma whawhita auli. Sa lutia, ai le tātou malanga. Pe o na tātou sa vavali mai ai, le nei sa valinga umi. Pei tai, e le itu au noa ina oe mai tātou umai le alofa tau muli muli o le atua. O le atua lava sa tui matangi olo. Sa ia tau tai mai lau whainga malanga. O lea ua tini tau nuu mai ai i le toe aso sa muli muli o le nei tau sanga. O le whaafitai lea ma le vi inga, tātou te whaafoi le atua. O na olo na alofa ua tau manuia ai, fua fuanga uma sa tātou whianga ai o le nei tau sanga. O le whaamanatu o le tāna le leia le ali. O a ni whale tonu, ni whaafita auli, sa whai ma pāpupuni, ma whaalawe lawe ina ai, nau whōlaunga mai le nei tau sanga. O le ama vai atu. Ia la fuai, ma whaangalo. Ia lia ina, ma pua ina atu, i le ala sa tātou o mai ai. Ia sola ese, mai whawhita auli, sa tau mi ai oe, o le nei tau sanga. Ai tā pena, le isi malanga fou tātou te uru whale atu ai, ma le saonga le mū i le tau sanga fou. O loa ngai mai. Au soe, tu la ia maru ese mai le no fuanga le na. Sa whai matau wha matau, i lo so i fua whale anganga. Malanga ese mai whale tonu, o le netau sanga. Ai tuli matai le whaamuli o atu. Sa ili le atua, i manuia tātou te manu ai teimi o whawhita auli. Ma whaalawe lawe tutupu o le olanga. Ma ai le lumanai. Ma tā pena i manuia o le atua, ma lana whaasoa mai. Mo le isi la sanga fou o lau sa valinga whaale whaatua tua. Ia tu mau i le atua, whaatua tua i le atua, ma whaamaoni i le atua, ma le loto whaamaulalo. O na le pine leo na tātou taunu manuia, ma ulu whale atu ma le saogalēmū. I le tausanga fou o angai mai i le fia fia, ma le file mū o tātou wali. Le ai ngai o le atua whaalongolongo mai. O le toe whaamanatu tā ua le nei, o le whiau mo oe i le nei tausanga. O le upumoni, o le whaingo fie le nei Vaitau o le soifuanga o tātou iai nei. Ia fianga o si o tātou atunu o Samoa. I sa sae masisifo, i fuala au whaasaina. O le aisa ua sa sao whaafi. Wa fia ai, le soifua o alo ma whanau talavou o tama mateine. O le lumanai manuia ia o ainga, o nuu, ma lo, ma whainga ma lo, ma le kānesia. O le whamanatu, le au soe. O le tātou Gāluega e tau soa whaatasi, ma whai whaatasi. O le tatalo ma le nono manu i le atua, mo se fofo o le nei whaafita uri wane mai. Wana o le atua lava, na te mawhaia mea uma, na te liliwina le ata o le pōri uli ma le pōngi sā, e whai ma lama lama fou. Ne au soe, tātou saili ma wha moe moe le ari. E maua iai le tali o mea uma, tātou te mawhatia ai. O wae alofa mai lava le atua ma whesoso ani mai mo i tātou. O le soifua mai o ke riso,
E ona tātou whamana tuina i le nawa yaso o tuana yatu. O le ata manino le nā o le alofa tu noa, whaali mai o le atua. Ia whailona soifua au auna, ma whātaita inga sili mo le tātou wola ngā rue ai. Tau tua vai le whiau ma le ngā ruenga ale ali. E leo le ita, ma le loto ti ngā, a o le alofa, loto maulano anga malu, ma le loto wha mangalo. Ta iana le leilea, ta pena ai lau malanga, ma le tātou malanga. Tātou te wha whilo ai, ma uru whale atu ai ma le file mū, ma le saonga le mū, i le tausanga fou o anga i mai. Ia manuia tele, le anga atu i le tausanga fou, lua whelua ono. O lo o anga i mai, i le alofa, ma le file mū o lo tātou wali. Amene. O le pese, se lau 2 ma le ono. Se lau 2 ma le ono pese. O le tano whamanuia. Tu maumaia i lunga o lau whanau tāpua nei. Na lunga o lau whanau whātua tua uma i le lalolangi. Whāpea masi o mātou watunu o Samoa. O manuia malou file mū le atua ni tamā. O le alo whasa ini mai o Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Mai a mafuta ina pea i mātou uma. I le mafutanga malou anganga pa ia. Nei maso umalava e o i le whavavau lava. Amene.